Āe rānei he rōpū e tautokohia ana e te hunga rangatahi? Koirā tētahi pātai i hua ake i te hui ā-tau a te Rōpū Torangapū Māori, otirā i te kaha o te korekore o te kitea o te kanohi rangatahi i reira. Mai anō a Tere Harrison e tautoko ana i te Pāti Māori. Kua mutu taku mematanga ki a Pāti Māori. Kua mutu taku whakaae, taku tautoko ki a Pāti Māori. Engari kāore ko ia anake, kei te whai whakaaro te hunga rangatahi Māori ki te whai i a ia. He pērā te nui o aku hoa, o taku whānau. Nā te mea Kāre a Pāti Māori i te whakarongo ki ngā auē o Ngai Tāua. Engari e ai ki te Perehitini tuarua o te Pāti Māori a Te Orohi Paul, Mena ka titiro atu mātou ki ki ngā pōti rā, ka kitea te huna rangatahi kore pōti ana. Korekore rātou e tae ki te pōti. I te hui ā-tau a te Pāti Māori i ngā rā whakatā, kāore he kanohi rangatahi i kitea. Kei te whiriwhiri tonu mātou me pēhea te huarahi pai mō rātou. E aroha ana mō te rangatahi, i te tuatahi e aroha ana mō rātou. Engari e ai ki te rōpū kakari, me aroha ka tika te Pāti Māori ki te hunga rangatahi. Ā, mai te timatanga o tēnei wāhanga o ngā mahi a te Pāti Māori, e wero atu ki a rātou, kei whea ngā mahi mō ā tātou nei rangatahi, karekau, ā, he aha te take e tautokohia rātou te tāke hokohoko? Kei te whakaae katoa Tere Harrison kei te hiahia ngā rangatahi kia puta he hua i a Pāti Māori. Kāre e kore, mehemea kāre he hua i puta i a Pāti Māori, ka huri a Ngāi Tāua ki tētahi atu, hakoa Kākariki, hakoa Reipa. Kei te rikarika katoa tēnei whakatau ki te Rōpū Reipa. ā, te, te hoko i ngā kai, ā, tā rātou penihini mō, mō te motokā, ana, kua kite ēnei tīnihanga, ehara he pai mō te hunga rangatahi. He uaua te huarahi whakamua ināianei ki te hiahia a Pāti Māori i te pōti a te hunga rangatahi Māori. Roihana Nuri, Te Karere.